Kok sante, soley leve, ansam nou travay kare kare pou sov nou zil. Kok sante, soley leve, ansam nou travay kare. Ser konpatriot, bonswar. Demin, kan ou pou al vote, pouvwar pou dan ou lame. Ou trwa lakrwa, zot sakre. Ou lavenir, lavenir ou fami, lavenir ou zanfan e destin ou pei pou depann lor swa ki ou pou fer. Azordi ankor, kom an 1983, Sir Anerood Jugnauth pe diboute avek so lekip kouma enn ranpar kont pouritir gouvernman Ramgoolam e traizon Bérenger. Ou swa li kler. Mo kone ki ou'nn fini deside pou vot tou bann kandida Lalians Lepep dan le 20 sirkonskripsion. Parski ou kone ou kapav fer konfians a Sir Anerood Jugnauth kom prosin Premie Minis. Avek Sir Anerood Jugnauth, pou ena stabilite politik, sekirite dan pei, devlopman, progre e boner pou tou dimoun. Mo finn dan sa kanpagn la avek ou. Mo finn trouve ki kantite soufrans ena dan nou sosiete. Lepep intelizan e lepep finn konpran ki Ramgoolam ek Bérenger pe get zis zot lanbision personel. Popilasion napa zot priorite. Gouvernman sortan napa finn mem kapav prezant so bilan, telman li katastrofik. E lor la, zot kasiet rapor lodit. Enn bann ane, Ramgoolam, an konplisite avek Bérenger, ferm parlman. Zot ti dir ou, zot pe prepar proze de lwa lor reform elektoral e Deziem Repiblik. Zot ti dir ou, zot ena enn mari program ki pre depi septam. Kot zot proze de lwa ete? Kanta zot program, li enn non-event. Lepep kone ki avek sa tandem Ramgoolam-Bérenger la, pou ena diktatir dan pei, zot larogans, zot bann insilt fas a bann kritik, zot intolerans, zot reflex totaliter montre ki kantite dominer pou ena avek sa de dimoun la o pouvwar. Violans, menas ek larzan ki nou bann adverser pe servi, li enn provokasion pou lepep. Aster ou trouve dan ki bases zot inn tonbe. Ni larzan, ni violans, ni zet labou, ni promes ki zot pou fer dernie ler, napa pou sanz rezolision ki lepep inn fini pran pou debaras nou pei de Ramgoolam ek Bérenger. Morisienn, Morisien, mo kone ou ena enn rev. Enn rev kot ou pe viv ere, kot ou fami pe epanouir, kot ou zanfan gagn meyer ledikasion, trouv enn lanplwa, e kot pei konn devlopman e progre. Mo kone ki ou rev se lazistis sosial, legalite de sans, lameritokrasi e le partaz ekitab de larises nasional e lafierte dapartenir a enn pei model. Sa rev la, nou pou realiz li ansam. Nou napa pe fer promes avek ou. Nou pe pran bann langazman ferm. Les mo rasir bann gran dimoun ki osito nou form prosin gouvernman, pansion vieyes pou vinn 5000 roupi par mwa e zot pou gagn 10 000 roupi pou sa mwa desam la. E mo donn lagaranti a nou bann gran dimoun e a bann paran ki transpor gratwi pou res intak. Ser konpatriot, ou ena enn randevou avek listwar demin. Ou vot pou mark destin nou pei. Vot blok trwa kandida Lalians Lepep, sinbol soley, kok e de kare dan tou le 20 sirkonskripsion. Al vote boner, napa bliye amenn enn pies didantite, parski san sa ou napa pou kapav vote. Ser konpatriot, sa lafoul rekor ki ti ena dan Vacoas dimans finn montre ki Lalians Lepep pe al ver enn ekrazant viktwar. Sanzman pe vini avek ou benediksion. E ansam nou pou sanz nou pei pou ki ena enn meyer lavenir pou tou dimoun. Mersi pou zot latansion. Morisienn, Morisien, bonswar. Militant ek militant finn deside. Nou pou rant dan gouvernman Lalians Lepep atraver mouvman liberater. Nou pa pou asiz dan lopozision avek MMM. Avek Mouvman Liberater, ou napa pou res andeor lavag. Ou kone mazorite militan MMM finn vire. Mo lapel azordi, se anver bann militan ki pe ankor krwar dan sa trio infernal ki pe mintenir li a la direksion di MMM. Ou lintere pa interes ladireksion di MMM. Ena ankor enn de ti rekin ki krwar zot pou gagn enn bout dan sa bel laviann ki Ramgoolam finn donn sa gro rekin la. Ou kone gro rekin napa partaz manze. Ou enn ti poson, ou pa pou gagn nanye. Par kont, ou pou fini dan karay Ramgoolam. Li'nn dir ou, li pou fini militan. Mouvman Liberater napa pou les ou bes ou latet divan Ramgoolam. Ou lider nepli defann ou. Leparti Travayis finn insilte ou e finn imilie ou toulelon de lakanpagn. Ramgoolam inn dir li pe fini ou e li anvi ou fini dan kari rekin. Dan enn gouvernman Travayis MMM, MMM pe gagn zis bann ti minister kot pa pou kapav fer nanye pou bann militan. Legro gato, li pou res pou bann peti kopin e bann gran kopinn. Deza pandan kanpagn, Lalians Travayis MMM finn menas pou kase. Aster la mem, al get lor ronpwin Labier. Travayis finn desir oriflam Lepep, zot finn met oriflam, selman zot met zis oriflam rouz. Ou pou kontigne gagn imiliasion koumsa? E ou lider pa pe kapav fer nanye e pa pe kapav defann ou. Nou pou rant dan enn peryod dinstabilite si zame Ramgoolam ek Bérenger pran pouvwar, e se militan ki pou soufer. Mouvman Liberater pou okip bann minister inportan ki pou kapav vey a ou lintere. Ar mwa, ou kone ki zame mo pa pou les ou latet al bese. Ou pe al vote demin. Get foto ou zanfan e tizanfan. Amenn zot foto dan lekol. Mazinn zot kan ou al vote. Met trwa lakrwa lor Lalians Lepep pouki ou gagn enn lavenir pou ou zanfan e ou tizanfan. Mersi e bonswar. Chers amis, bonsoir. C'est un grand plaisir pour moi adresse ou enn mesaz tre inportan ce soir. Demin, lavenir nou pei pou dan ou lame. Enn oportinite ki ou ena enn fwa tou le 5 an. Ou pou gagn laposibilite rezet masivman, enn fwa pou tou, le proze de Deziem Repiblik, ki enn reel danze pou nou demokrasi e nou bann liberte. Enn model ki finn enn katastrof dan boukou pei. Parti Travayis, MMM, finn kasiet ek manti ou lor bann vre inplikasion sa proze la. Zot finn fer li deliberaman. Se bann manipilater ki finn maniganse pou anbet ou. Napa tom dan zot piez. Pandan sa kanpagn la, ou finn temwin de kel fason nou bann adverser, an piblik e biensir an prive, finn esey diviz nou, kre dezord dan lapopilasion. Violans, bases, kouba, intimidasion, mansonz, samem tou seki bann la finn ofer ou. Se enn vre laont. Lalians Parti Travayis MMM pa finn respekte ou intelizans. Zot proze repiblik li bankal. Zot swadizan lamitie ant zot, enn mizansenn. Zot program finn kopie lor nou program. Lalians Lepep, nou konfian dan enn viktwar istorik demin. Li pou enn viktwar pou tou Lil Moris, pou tou bann Morisien. Nou enn lekip soude, konpetant e eksperimante, pare pou aplik nou program deki anons rezilta. Lalians Lepep reprezant lespwar d'enn pei for, kot bann frwi de lakrwasans pou penetre dan sak fami, pe inport kot ou abite, ki ou relizion, ki ou kouler lapo. Nou program li santre lor lameritokrasi, lepartaz, lazistis sosial e legalite. Nou bien presi dan nou zobzektif, nou sinser dan nou aksion. Mo fer enn apel partikilie o zenn. Boukou finn perdi lespwar dan nou pei, perdi konfians dan nou bann institision. Me mwa, mo perswade ki nou pei ena enn enorm potansiel. Avek enn lekip ki ena vizion, disiplinn, ki travay avek riger, ki pou travay lame dan lame avek lepep, dan lintere di pep, pa pou ena okenn baryer ki nou pa kapav fransi. Nou pou sezi tou lokazion ki prezante, servi tou bann talan nou popilasion. Mo demann nou krwar dan nou pei, krwar dan enn meyer avenir. Alavey de nou viktwar, mo donn osi lasirans ki pa pou ena okenn sas o sorsier e viktimizasion politik. Me nou pou redres nou pei e pran aksion ki bizin. Mo fer enn apel osi a tou bann frer ek ser militan. Mo soke par limiliasion ki ou pe sibir, bann insilt repete anver ou. Ou plas se avek nou. Vire mam, napa perdi letan. Mauriciennes, Mauriciens, bonsoir. Ce soir, ou finn ekout kamarad Pravind, kamarad Ivan, kamarad Xavier. Nou finn form enn lekip formidab. E mo devan ou apre sa gran sikse istorik a Vacoas, akot ou finn temwagn ou gran konfians dan Lalians Lepep. Mo kapav dir ou ki nou lalians pou form prosin gouvernman dan kelke zour. Mo konfian ki ansam nou pou akonplir sa mision sakre ki lepei ti pe swete kan mo ti finn kit Leredwi. Mo santi ki sa lespwar ki lepep ena pou enn vre sanzman, li pou realize dan kelke zour. Mo konpran a kel pwin nou lepep antie finn sibir latirani ek dominasion Navin Ramgoolam ek rezim travayis pandan pre de 10 an. Lil Moris an antie finn osi sibir traizon Paul Bérenger. Nou napa bizin bliye ki Ramgoolam finn vinn Premie Minis an 1995 lor boukou fos promes ki zame li finn realize. Apre, kom Premie Minis, li pa fer nanye, li al amize ek so bann klik. Emet dan pei, li introuvab. An 2005 ek 2010, listwar repete. Li anbet lepep avek bann fos promes ankor enn fwa. Li kler ki Ramgoolam napa enn om de parol. Azordi ankor, an 2014, li pe fer nouvo fos promes. Li pou kree 70 000 anplwa. Nou pou gagn dilo 24 er lor 24, 7 zour lor 7. Aster li pou demokratiz lekonomi ek fer tou dimoun vinn ris. Aster li pou fer nou pei vinn enn pei far. Nou kone ki pandan pre 10 an, li napa finn fer nanye. Ki konfians ou kapav fer li kouma enn Premie Minis? Dan Triolet, li ape dimann pardon a so bann mandan. Li rekonet ki li finn fayir kom depite. Kouma enn Premie Minis, li finn pouri tou. Nanye nepli pou ou. Ou laplaz, ou lamer, ou laeropor. De lot kote, enn klik finn akapar tou ek finn vinn miliarder. Eski ou pena enn santiman de revolt? Eski ou pou kontigne toler sa kalite pouritir la? Apre ou ena Paul Bérenger. Ou kone mo inn touzour dir ki li ena sinbol leker, me li pena leker, li pena santiman. Mo demann bann militan, konbien sakrifis zot inn fer depi 1969 e konbien dominasion zot finn sibir avek Parti Travayis. Azordi mo konpran konbien zot blese. Mo dimann bann militan, vinn zwenn sa gran vag ki finn leve dan pei. Avek la Deziem Repiblik, Paul Bérenger ek Navin Ramgoolam reprezant enn gran danze pou nou, lepep, e nou demokrasi. Ramgoolam kone ki li ape al perdi pouvwar. Li kapav de tou. Nou bizin res tre, tre vizilan. Nou lalians avek ou pou amenn lastabilite, progre ek konsolid linite avek lakonfians dan lavenir. Avek kamarad Xavier, Ivan ek Pravind, nou enn lekip sinser o servis di pei. A latet de Leta, nou oule amenn enn meyer reprezantasion de minorite sou lakonstitision. Nou finn prezant Madam Amina Gurib-Fakim kouma Prezidant de Larepiblik e nou pou prezant enn personalite de lakominote tamoul kom vis-prezidan. Morisienn, Morisien, demin le 10 desam, ou pe al vote dan pei. Ou leve boner, al fer ou devwar sivik. Fode pa ki ou abstenir. Fode pa ou koupe transe, ou bizin vot blok. E apre demin, avek ou benediksion e lagras Bondie, mo pou revinn devan ou pou adres ou enn lot mesaz antan ki Premie Minis. Viv lepep de Moris, viv lademokrasi e viv Larepiblik de Moris. Vote, vote ki nou pou vote. Vote, vote ki nou pou vote. Lalians Lepep nou pou vote. Vote, vote ki nou pou vote. Vote, vote ki nou pou vote. Lalians Lepep nou pou vote.